Baengh orn yietc zungv mienh muoz oc. Ih hnoi lengc jeiv nyei tengx Meih Naamh Dorc fungx ninh nyei waac caux nzung faaux naaiv bun ninh nyei fun caux ninh nyei nziex nor oc. Ninh fungx daaih bun yie lauh haic, yie mv duqv qangx tengx ninh fungx faaux. Ih hnoi cingx duqv fungx faaux. Mienh muoz doic mbuo maaih ziangh hoc eix duqv zuqc muangx aqv, lomh nzoih bieqc daaih caux jienv muangx oc. Dorc yaac haiz gu'nguaaz-fun mbuo daengc haiz ngaan, mv baac weic hlo deix nyei kaeqv mienh yaac camv nyei daaih. Oix cen i ziex diuh nzung mienh buang dangh yie nyei mv doix gu'nguaaz-fun mbuo orqc. Dorng jaa zoux mienh seix siang mienh naaiv nduov. Ih zanc mv doix mienh naaiv mbenc hnaangx zoux cing-jaa naaiv se weic nyei cien fun. Yie mbuo zoux zuqc ninh mbuo domh miangh domh nauz liuz naaiv nyei muoc mbuo njiec mbuo ninh mbuo se daaih zipv mbuangz orqc. Liuz naaiv yie mbuo se daaih nduov maaih hnyouv oix cen deix nzung buang taux naaiv mv doix mienh, buang taux nyei fun mbuo mv doix mienh, dorng jaa zoux mienh seix, jang cuotv jang dorng jienv siang-jaa orqc. Liuz nor aengx dangh mangc gaax hnamv cuotv cuotv sin daaih aengx cen i ziex diuh nzung mingh buang dangh ninh mbuo. Liuz aengx nyeic daaih aengx laengz zingh haiz cingx nziex oc. Mv dauh nziex naaiv mv baac weic nyei juoh nziex doic, ninh mv dauh cingx nziex naaiv ninh yiem, ninh mv baac daaih yiem สหรัฐ liuz naaiv, ninh caux yie naaic ninh longc zuqc youz, yie longc zuqc gorx orqc. Yie mbuo mv baac daaih weic i juoh nziex aengx lomh nzoih maengc mv benx, longc gau daaih yiem mv bung Janx-Taiv deic naaiv, daaih yiem mv bung naaiv ninh yaac guaav, yie yaac guaav mi'aqv. Liuz nor ninh mingh taux bung, mv baac ninh weic ziangh hoc longx nyei, ninh se daaih aengx lorz duqv dieh teix daaih longc duqv yietc i torngx naaiv aqv. Liuz nor ninh nor mv baac weic kuh yiem njien-youh nyei. Nduov wuov cingx nziex aac, laengz zingh haic mbuo, nduov wuov hmuangv doic yiem go nyei orqc, nduov wuov maaih hnyouv nzuonx daaih hoc aav morn mbuo mv doix siang-mienh, bun mbuo nduov wuov Tin-Hungh ceix fuqv bun mbuo. Ih zanc mbuo nzuonx naaiv mangc ninh mbuo hoc ninh mbuo mv doix mienh, mbuo ndortv zinh nyaanh haaix daaih cie zinh haaix daaih ndortv nyaanh ndongc haaix camv, dinh hnoi mbuo nzuonx mingh lorz duqv ziex saenx ziex laanv oc. Cingx nziex aac, bun mbuo mv baac Tin-Hungh haaix zanc yaac goux jienv mbuo, mbuo mv baac ih hnoi cuotv jauv mi'aqv, cuotv jauv njiec mingh nziaauc jienv cuotv ndiev sien lorh aqv. Liuz nor mbuo mv baac daaih ih zanc se daaih nduov wuov aengx yiem camv hnoi deix naaiv Janx-Taiv deic nyei. Liuz nor ih hnoi juoh se maaih hnyouv gorngv oix gorngv i joux waac gan nqaang mingh lorz mbuo. Nduov wuov cingx nziex aac, laengz zingh haic oc. Mbuo nzuonx daaih nziaauc liuz ga'sie muonh i ziex hnoi hnangv, muonh i ziex muonz hnangv, mbuo nzuonx mingh gengh ndoqc daic weqv. Liuz bun mbuo cing gitv baengh orn, bun mingh haaix ndau haaix bung haaix louc yaac bun naaiv kuv mienh daaih dorn-lapv mbuo oc. Bun mbuo Tin-Hungh goux jienv mbuo, Ziouv mienh, Ziouv goux jienv mbuo, bun mbuo mingh haaix ndau yaac haengh wangc, mingh haaix ndau yaac mv daaih zei mv daaih naanc, mingh yaac taux ziou taux fouv, nzuonx yaac taux biauv. Nzuonx mingh yiem jienv yaac baengh orn, kuh yiem njien-youh, ndorm ziuh ih muonz lorz zinh lorz nyaanh wangc hnangv. Bun Tin-Hungh haaix zanc yaac goux jienv mbuo oc. Ziouv goux jienv mbuo. Ih zanc mbuo maaih hnyouv nzuonx daaih hoc aav dorn aav morn mbuo mv doix mienh naaiv, mbuo daaih longc zinh nyaanh mbu'ziex, dinh hnoi nzuonx mingh lorz duqv ziex saenx ziex laanv oc. Nduov wuov bun mbuo hmuangv doic, aav meix mbuo, meix weiv mbuo, aav naaic mbuo, naaic weiv mbuo, caux buoqv gu'nguaaz-fun mbuo yietc zungv bun mbuo dauh dauh yiem naaiv Janx-Taiv deic ih zanc mv gaengh nzuonx, mv baac bun mbuo mingh haaix bung haaix louc yaac ndapv zuqc, ndapv bieqc nduov wuov gorngv jauv-dauh longc mueiz yaauc nyei jauv hnangv, mv ndapv korng-morngh nyei zih louc. Gorngv bun mbuo mingh haaix ndau yaac nduov wuov mv nyiex zei mv nyiex naanc, bun mbuo mingh haaix yaac maaih kuv mienh dorn-lapv mbuo, kuh yiem njien-youh. Haaix zanc yaac Tin-Hungh ceix fuqv goux jienv mbuo daaih lorqc oc. Cingx nziex aac, laengz zingh camv oc. Wuov cingx nziex mbuo hmuangv doic nzuonx daaih mbuo yaac maaih en-zingh orqc, bun duqv norm baav zinh nyaanh yie mbuo longc liuz, yie mbuo laengz zingh haic mbuo oc. Ih zanc mbuo bun yie mbuo mbuoqc haaix, dinh hnoi mbuo duqv camv ziex gouv nzuonx daaih, se daaih bun mbuo nduov wuov diuc diuc haengh longh haengh wangc. Haaix zanc yaac maaih Tin-Hungh goux jienv mbuo, Ziouv nyei goux jienv mbuo hnangv. Haaix zanc yaac baengh orn jienv kuh yiem njien-youh jienv yiem hnangv oc. Cen oc, cen aac, kaux bangc aac, maaih yinh aac duqv baang uix oc, duqv uix zuangx loz cien ginv minc loz buangh oc. Yietv aac, daaih laengz aac, zingh aac, zuangx cien nyei ceix oc, gorx gorx zeiv dongh oc, fiem aac tengx mbenc oc, yinh oc. Cen oc, maaih duqv baang. Uix i oix, duqv uix i zuangx loz cien, ginv minc buangh naaiv. Yie naaiv daaih laengz aac, zingh aac, zeiz zuangx cien aac, ceix oix dongh loz biem, dongh ei naaiv tengx mbenc oc, yie nor. Nyei daaih aac, dorh laengz naaiv zingh aac, cingx jaa zuangx oix, bungx duqv zeiz kuv lorz kuaav daaih taux ziouv nyienc oc, win oc. Cen oc, cen aac, faam daaih naaiv laengz naaiv zingh aac, zoih win nyei ceix oix, zoih loz go cien ceix naaiv zuqc daaih oc, nzoih loh. Cen oc, cen aac, feix daaih naaiv laengz naaiv zingh aac, yietc zuangx nyei kaeqv oc, gorx, gorx naaiv zeiz maaic oc, biev maiv daaih houc loh bun oc. Hmz naaiv daaih buangh aac, gitv zeiz bun nyienc aac, gapv huon aac, liuz lorz gapv loh ziangx cai doix naaiv maanz dunh oc, yunh oc. Cen oc, cen aac, luoqc daaih aac, buangh gitv zeiz bun nyienc aac, gapv liuz huonc in nyei liuz lorz ziangx oc, cai benx doix naaiv weic maanz ninh oc, dangh oc. Maaih maengc ei puix naaiv yunh aac, zeiz taux loz nyei se oix, bou loh cai jaapc zaangv aac, siou nyuonh oc, dangh aac. Buangh ginv naaiv bun nyaam aac, ziangh naamh nyei nyaam oc, yungz oc naamh, yungz nyouh naaiv buangv winh oc, duangh aac. Gapv naaiv liuz naaiv cai naaiv doix zeiv dunh yunh nyei buonc oc, baengc zouv zeiv siou loh nyuonh taux loh biouv loh. Liuz yie naaiv zornc jiex maah, zornc nyaanh naaiv yaac duqv nyei hec lorqc, benx loh ziangx fuqv guei naaiv kuv mengh oc, singx aac. Liuz yie naaiv liangx nyienc naaiv haengx bouc cai naaiv nyei nyienc naaiv haengx jiex zeiv hlaax bin nyei lorqc, kuv loh fingx kuv songv aac, weic ziux nziex oc, weic loh. Jouh zoih naaiv saeng ei zeiv maanc bung nyei ziouc lorqc, saeng ei naaiv wetv loz loz dauh maanc loz tongx naaiv. Cai naaiv nyei nyienh naaiv oix biouv zeiv cun gaengh nyei lorqc, njiec loz naaiv gaengh zuangx naaiv wetv yaac maaih o siou naaiv. Njiec naaiv naaiv gaengh zuangx zeiv siou seng nyei jiex maaih biouv zeiv maaih loz, biouv maiv yiem yaac o hei oc. Bouh cai naaiv nyei nyienh naaiv biomv bangv zeiv oix haengh aqv. Njiec dongc nyei zoih oc, kungx siou juoqv naaiv cuotv loz muonc naaiv daaih ndaam o guei lorqc. Haengh jiex naaiv hlaax bin naaiv duqv gong nyei longx lorqc, duqv loz zinh duqv nyaanh naaiv haengh nzuonx naaiv cen jaax o dingh aqv. Haengh jiex naaiv hlaax bin naaiv nyienh taaih nyei ginv o, hlaax loz nyienh duqv ginv naaiv hlaax nyienh o taaih lorqc. Buangh ginv naaiv bun nyienh naaiv gapv liuz zeiv ziangx cai nyei doix o, benx loz ziangx fuqv guei naaiv kuv mengh o sing aqv. Hoz daaih aqv, jiex liuz naaiv maaih naamh maaih nyouv zeiv zoih mienh nyei o, kuv loz winh kuv oqv naaiv daaih jaax o haux lorqc. Nyei nyienh naaiv puix yunh naaiv maaih bung nyei zuoqc lorqc, hov loz daaih yaac duqv naaiv daaih mengh o sing aqv. Nyei nyienh naaiv puix naaiv seix zeiv yaac taux nyei loz diuh, diuh naaiv zeiv njien loz youh njien hei o biouv naaiv. Zornc naaiv jiem aqv, zornc naaiv nyaanh naaiv dorngh hnangv zeiv sai ziouh nyei yangh aqv lorqc, jaax o zoih maaih zanc naaiv nyiex zoih o tim o. Zoih naaiv daaih mbuo naaiv jouh zueih muoz ndie nyei doic o, zipv naaiv mbuangz zueih bieqc loz daaih buoz nunc o biomv loz. Maaih maengx aqv, yungz naaiv kuaaiv naaiv yaac duqv nyei kiv o, maaih o naamh, maaih mbuangz aqv, yungz eix naaiv o zingh naaiv. Hmuangv aqv, doic nyanc nyanc aqv, oix dongh nyei ei o, gorx gorx se doqc longx oc. Biouv maiv jienv haiv oc, biouv loh. Laengz zingh nduov wuov, wuov hnoi yie mbuo baaux gu'nguaaic วิธี mingh guaih 1020 diuh nzung orqc, nduov wuov, cen daaih yaac maiv benx muangx, nduov wuov ndongc naaiv gox mv baac gamh nziex gorx maiv. Mbuo guaih zoux deix baav nzung a'nziaauc nor se mbuo ganh nduqc laanh mienh yiem pien nyei nor se daaih la'guaih zoux se daaih la'guaih longc hnangv. Faaux naaic mingh ziepc zuangx leih dauh mienh njaaux njaaux mangc jienv daaih ga'sie gamh nziex ganh norm maiv. Liuz daaih qiex yaac mv haih longc, yaac zoux daaih maiv benx muangx nor daaih la'guaih zoux hnangv. Liuz nor maaih i ziex dauh gueix kaeqv nor, ninh mbuo dorh duqv deix zinh nyaanh daaih bun yie mbuo benx รางวัล nor orqc. Laengz zingh haic oc. Ih zanc mbuo bun yie mbuo mbu'ziex, dinh hnoi mbuo zornc duqv ziex gouv nzuonx daaih oc. Laengz zingh gueix kaeqv oc, bun รางวัล yie mbuo oc. Buangh gitv naaic norm cing-jaa yinh nyei zuangx kaeqv, mv gorngv nduov luoqc bungh, mv gorngv nduov cing-jaa, mv gorngv kaeqv mienh, yietc zungv maaih fiem maaih eix, dongh fiem dongh eix daaih norm cing-jaa yinh houc mv doix mienh, houc mv doix siang-mienh naaiv. Laengz zingh mbuo camv haic oc, bun mbuo dauh dauh maaih fing maaih sokv. Hnoi-hnoi muonz-muonz maaih fing, maaih kuv fing kuv sokv nzie jienv mbuo dauh dauh m'jangc m'sieqv, mv gorngv gox lunx fih hnangv nzengc, dauh dauh baengh orn, kuh yiem njien-youh, dauh dauh japc zaangv ndaauv yiem naaiv deic-bung, kuh yiem njien-youh hnangv oc. Buang gitv mbuo yietc zungv buang gitv, yietv daaih buang gitv biauv-ziouv diuh diuc longx, nyeic daaih aengx buang gitv taux naaiv kaeqv mienh la'haaix daaih houc mv doix mienh daaih norm cing-jaa yinh naaiv, dauh dauh baengh orn oc. Yangh norm mingh hingv dauh dauh kuh yiem njien-youh, dauh dauh zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc, dauh dauh maaih kuv fing kuv sokv nzie jienv, dauh dauh japc zaangv ndaauv yiem naaiv lungh ndiev hnangv oc. Bun dauh dauh kuh yiem njien-youh oc. Laengz zingh haic oc. Jiex daaih se daaih nduov laengz zingh naaiv nziex caux nduov nauz oc. Laengz zingh haic mbuo jun-ziouv, haaix zanc yaac kungx zoux nzung mingh la'nyauv mbuo guangc ziangh hoc เสียเวลา tengx dorc bungx. Tengx dorc bungx liuz mv deix nzung la'haaix cuotv liuz yaac bun mbuo maaih gong-daqv, bun mbuo yaac zornc jiem duqv zornc nyaanh ziouc, haaix zanc yaac maaih kuv fing kuv sokv ziouc jienv mbuo maaih diuh diuc baengh orn, diuh diuc zoux hnyouv yaac maaih bungx zuoqc bun mbuo kuh yiem njien-youh, bun mbuo i hmuangv japc zaangv ndaauv, bun mbuo hmuangx doic cai juang naamh nyouz dauh dauh hnoi-hnoi muonz-muonz kuh yiem njien-youh jienv. Haaix zanc yaac kungx maaih njien-youh nyei jauv hnangv. Se daaih buang gitv mbuo diuh diuc longx oc. Nziex aac, dorc la'kuqv mv jangx gorngv hnoi-nyieqc, mv jangx gorngv hlaax soux orqc. Naaiv dorc gorngv waac nyei hnoi naaiv japc zaanh hnyangx 10 hlaax 13 oc. Nyei fun mbuo mbenc hnaangx naaic 10 hlaax 11 ninh mbuo mbenc hnaangx. Janx nyei, Janx-Taiv nyei 2567 เดือน 11 แล้วก็วันที่ 11 oc, ninh mbuo แต่งงาน wuov. Wuov ndau wuov yie m'dauh muoc naaic, ninh nyei mbuox heuc Jouh Kuon nor. Wuov ninh nyei m'jangc dorn naaiv heuc Ceng Dingh. Wuov ndau wuov ninh mbuo nyei laangz naaic yiem ndiev maengx huei Namv Yien hnangv oc. Ndau wuov caux yie mbuo naaiv leih mv go, ndau wuov yie mbuo yiem huei Ka'loic, ninh mbuo yiem huei Namv Yien. Liuz huei Ka'loic, huei Namv Yien maaih mbongv mv buoqv deix luonh zuonv naaiv daaih wuov yietc naaiv norm laangz naaic leih jaax mv go mv go orqc. Hnangv naaic se gorngv nzengc njiec mbuo naaiv, laengz zingh camv haic mbuo oc.